Tej no mas koj tsis pom, tau tom tuaj txog twb muaj ib co hluas nraug nkauj hluas nraug ua si nyob pawg lug no ces nws zoo nkauj kawg os. Ub, tej qho no tiaj zoo nraum si kawg yom. Ib zaug no tej sab kawg nkaus kawg li. Au, tus hlub, es tuaj ua si deb puag tim tej no, teb chaws zoo ua si thiab zoo nkauj cuag no puas lom zem thiab na? Kuv zoo nkauj kawg mas kab noog quaj zom zaws xwb os. Kho siab thiab ho. Kab noog quaj zom zaws kho siab zim xwb. Li ntawd puas muaj neeg tuaj ncig ua si tej no li na? Muaj thiab mas, tab sis mas chim no ntshe lawv mus sau noj su ntshe lawv mus tsev tag. Tam no tsis mus, saib koj lub moo no, peb tsis zoo moo. No tsis yog moo xwb. Ub, tus hlub, kuv hnov lawv hais na yom, es puag thaum ub no, es lub roob no yom, es muaj khub hluas nkauj hluas nraug tuaj si ntim no, tab sis mas muaj ib co laib tuaj muab es tus hluas nkauj, muab tus hluas nraug ntaus ces tus hluas nraug khiav lawm ces muab tus hluas nkauj mos tag ces muab tus hluas nkauj tua tuag na. Es thaum ub mas hnov lawv hais li ntawd tab sis mas los rau nim no tsis paub hais tias xyov cov no yeej tuaj ua si thiab xyov puas muaj li tseeb li lawv hais thiab tiag. Ob tus hlub tuaj ua si tim no, tuaj nyob hav xyoob ntoo txias zias no mas ntxim nyob tau laj siab thiab kho siab tshaj yom. Puas tas mas ntshai tsam ib pliag los ne los. Ntshai os, ntawd cov yog puag thaum ub xwb na, nim no ces puas muaj dab tsi os. Yog tus hlub yom, teb chaws no zoo nkauj kawg tab sis mas lawv hais li ntawd tab sis mas tsuas yog thaum ub xwb, tam sim no tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi yom. Txaus ntshai. Koj saib tsob niag thuv na, koj tiag qhuav ntau ntau tej zaum nws cua loj ntshe nws poob saud los rau no thiab tsis tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Tus hlub yom, tuaj no twb tsis muaj neeg thiab ces ib tug no tiag mus yom. Dab tsi tus tsis quaj quaj. Koj saib,